Favor, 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 ndilengeza favor, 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 ndilengeza favor pamoyo wanga, favor banja langa, favor, favor, ndilengeza favor pamtundu wanga, favor mpingo wanga, favor, favor, ndilengeza favor. Ndiulandileni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu believer, lero pa 12 February 2025, muvi wachiponyeponye, subtopic kudekha kapena kuti kufatsa. Towerenga mabhuku awiri. Tikuyamba ndi Mateyu chapter number 1, verse number 18. Mawu Mulungu akunena kuti, "Ndipo kubadwa kwake kwa Yesu Khristu kunali kotere: amayi ake Mariya anapalidwa ubwenzi ndi Josefe, koma asanakumane iwowa, anapezedwa iye ali ndi pakati mwa Mzimu Woyera." Tiwerengenso buku lija la Estere, Estere chapter number 2, and tiwerenga verse number 15. Mawu wotsogolera: Ahaswero akwatira Estere. Verse number 15: "Pofika tsono kulowa kwake kwa Estere mwana wa Abihai, atate wang'ono wa Moredekai, amene anadzitengera akhale mwana wake, kuti alowe kwa mfumu, sanafuna kanthu koma zonena Hege, mdindo wa mfumu wosunga akazi ndizo. Ndipo Estere adayamikiridwa pamaso pa onse ompenya. Momwemo anatengedwa Estere kunka kwa mfumu Ahaswero ku nyumba yake yachifumu, mwezi wa 10 ndiwo mwezi wa Tabeti, chaka chachisanu ndi chiwiri cha ufumu wake. Ndipo mfumu inakonda Estere koposa akazi onse, nalandira iye kuyanja ndi chifundo pamaso pake koposa anamwali onse. Motero anayika kolona wachifumu pamutu pake, namuyesa mkazi wamkulu m'malo mwa Vasti. Pamenepo mfumu inawakonzera madyerero akulu ache onse ndi omtumikira, ndiwo madyerero a Estere, napumulitsa maiko, naninkha za ufumu monga mwa ufumu, mwa ufulu wa mfumu." Wow! Ndipo posonkhanidwa anamwali nthawi yachiwiri, Mordekai anali m'bwalo la mfumu. Atate, ulemerero, matamando ndi mayamiko dzikwere kwa inu. Inu ngwabwino, ngwamphamvu zonse. Ndinunso amene mwavomereza kuti lero tikhozanso kudzuka, pakuti kugona nchizolowezi. koma kudzuka mchisomo. Tili pamaso panu, lankhulani, tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Believer, tiupitiriza kufukula muvi uli side imeneyi. Khalidwe la ana Mulungu amakhala bwanji opemphera? Amayenda bwanji opemphera? Machitidwe awo opemphera, pali khalidwe lapadera imene imapezeka mwa Khristu, nzosiyana kwambiri ndi ena akudziko. Ndiye dzulo timanena kuti amadziwika ana Mulungu ndi kuleza mtima komanso kukhululuka. Kuleza mtima, kuleza ndekuti pauchitika zinthu zopweteka, pochitika zinthu zokhumudwitsa, moti anthu akhoza kukanyangana pakhosi, anthu akhoza kugwebana, koma chifukwa cha Chikhristu umadzilekerera, umaleza. Asiyeni, akhoza kukunyoza, akhoza kukutukwana, kakukuchitisa manyazi, ena amakuyamba dala kuti pakhale nkhondo, koma khalidwe la ana Mulungu amaleza. Tikamanena kuti kuleza mtima, nkulola kuti ukhale wopusa, kanthu akuseka, kuoneka ngati mabagera sumatha, kuoneka ngati pakamwa ulibe, koma ukudziwa chimene ukuchita. No, ndisafanane ndi akudziko. Chimenecho ndi Chikhristu, ndi Chikhristu. Tikhululukirane, tikhululukirane. Nkhondo iyayi, kukangana iyayi. Khululukani, adakuchimwirani inde. Khalidwe la ana Mulungu kukhululuka, kukhululuka. Musamadzisunge, khululukani. Ndiki kukhululuka. Ukamakhululukira anthu ena, Mulungunso amakukhululukira. Haleluya! Khalani oleza mtima, dziwaleni, dzitayeni. Believer, dzitayeni, musadzisunge kumtima, dzitayeni, dzilekerereni. Haleluya! Ana Mulungu amadziwika ndi kukhululuka. Ana Mulungu amadziwika ndi kuleza mtima. Ndinako kutsimikizika mtima kuti dzulo Mulungu analankhulanso kwa wina, analankhulanso kwa wina. Musadzisunge, dzitayeni, musadzisunge, dziyiwaleni, musadzisunge, dzikudyani, dzikuonongerani nthawi ya pemphero. Adzitinena, adzitinyoza, adzipangana za ife. Ndi Chikhristucho, believer, ndi Chikhristucho. Aleke, aleke anene, aleke anene. Mudzimva zambiri, adzibwera kudzakuuzani: "Kodi mwamva chemwa zinali uku zanu? Kodi mwamva baba amanena zakuti?" Lezani, lezani. Akanenanena okha, akaona kuti simukuyankha, adzadzisiya okha, adzadzisiya okha. Dzisiyeni, osamalimbana nawo, asiyeni. Haleluya! Kuleza mtima, kukhululuka. Ndiye tinaona ife dzulo David Kangapo konse akumulekelera Sauli kupita kutchire kuti akamphe, adangong'ambira mkanjo wake mphechepeche, pena kungomtengera madzi ndi ndani ndi chikho basi, osambwezera chilichonse, kunsiya. Chikhristu nchimenecho, kukumana ndi mdani, kumuleka. Believer, sikupita kutchali chikangodansa ayi. Chikhristu sikuvala kansalu koyera ayi, sikusunga ndevu zambiri aa. Kukhululuka, kuleza mtima. Chimaoneka pamenepo mpaka na Sauli yekha nkumanena kuti, "David udzakhala mfumu and ufumu wako sudzagwedezeka, Israeli adzasungika chifukwa cha chimene wandichitirachi. Wakumana nane koma sudandiphe. Ukadandiphe fuka anyamatako anakuwuza kuti ndichitire choyipa koma sudapange." Chikhristu, khalidwe la ana Mulungu. Lero tikunena kuti kudekha kapena kuti kufatsa. Buku la Agalatiya chapter number 5 verse number 20, 22 achitatsindika, "Koma chipatso cha Mzimu Woyera ndicho." Nde mkati mwa vesi imeneyi akunena kuti chifatso kapena kuti kufatsa ndi gawo la chipatso cha Mzimu Woyera. Kufatsa sikupusa, kufatsa sikumbwambwana. Kudekha, ausowa opemphera odekha, ausowa opemphera ofatsa. Dziko langa, dziko langa, dziko langa, kwadzadza anthu opupuluma. Dziko langa, dziko langa, kwadzadza anthu ophuma. Dziko langa, dziko langa, kwadzadza anthu odya mfulumira. Sadekhapo kuchita zinthu, sadekhapo mapulogalamu awo. Zotsatira zake adagunda mwala, eh? Ada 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 adagwira fuwa la moto. Ana Mulungu, dekhani, dekhani ndi khalidwe. Kudekha kapena kuti kufatsa, chimenechi amachiyika mkati ndi Mzimu Woyera, ndi khalidwe la Atate imene ana Mulungunso akhale monga Mbuye wawo. Kudekha ndi kufatsa dzusowa, dzusowa. Tawerenga bhuku ku Mateyu, mtsikana dzina lake Mariya, mtsikana wodekha ndi kufatsa, mtsikana wodzisunga, mtsikana osadya mfulumira, mtsikana odekha. Chisomo chidampeza nkukumana ndi mnyamata, adakambirana dzaukwati, "Tidzakwatirane," mahope, "Tidzakwatirane," promise to marry. Mwina nkutheka uli pa sukulu, mwina nkutheka kupanga zina. "Tidzakwatirane mtsogolo muno." Awawa adapangana, nyamata ni mtsikana adapangana. Kudekha, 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 tidziwane kaye. Kudekha, kudekha, osapupuluma, osadya mfulumira. Ndimdziwe kaye mnyamatayi, kwawo nkuti, mnyamatayi amakonda chani, mnyamatayi amapemphera kuti, mnyamatayi amagwira ntchito anji, mnyamatayi andziwe kaye. Nayenso Joseph akufuna mdziwe Mariya, amakonda chani Mariyayi, life status yake ili bwanji Mariyayi, mwezi ukabadwa makhalabe wolimba Mariyayi, dzuwa ikamawomba matenda achenja Mariyayi, mthupi mwache muli bwanji, amapemphera kutiko, mabelief yake ndimdziwe Maria before kulowa mbanja. Kudekha. Panali chibwenzi. Tidzakwatirana ndikukhala ndi nthawi yodziwana, kukhala ndi nthawi yodziwa winayo amakondanji, ndi ziti zimene zimanyansa before kulowa mukwati. Kumeneko timati kudekha, kumeneko timati kufatsa, osati kupupuluma, osati kupupuluma. Ah, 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 ah. Kudekha ndi kufatsa. Wakulu anati, "Ukadekha, ukafatsa, maso ankhono udzaona." Kwadzadza masiku ano azimayi opupuluma, azimayi odya mfulumira, atsikana osadekha, and zotsatira zake pali chisawawa. Estere Muyuda, itavuta banja la Ahaswero ni mkazi wake Vasiti, akuti Mlodekai adamva zoti mfumu afuna kwatire mkazi wina. Banja lija latha chifukwa cha mwano wa Vasiti. Ndiye Mlodekai, pokhala kuti Esther adali mwana wake, akuti adamuwuza kuti, "Upite ukapikisane nawo, pita ukapikisane nawo." Koma chinsinsi nachi: phuma iyayi, pupuluma iyayi, maso mwamwamwamwa aa. Ukafika kumeneko, ukakhale m'manja mwa Hege. Ukafika kumeneko, usakaulule mtundu wako kuti ndiwe Muyuda. Ukafika kumeneko, kudekha, kudzichepesa. Ukafika kumeneko, ukakhale wakhalidwe. Ukafika kumeneko, ukamvetsere zimene zikunenedwazo. And Estere adamvera zimene adanena Mlodekai. Baibulo lina kuti adapita nafika kumene kuli anamwali. Chimene chidachitika, believer, nchonena kuti Ahasuero pofuna kukwatira mkaziyu, akuti adachita kulengeza, chifukwa nduna zake zidamumpangira kuti mene zilili mumupeze mkazi wina, chifukwa mkazi wamkulu aoneka kuti ngombwambwana, ndipo mukakhala nayebe, akazi onse mdziko muno akhala ombwambwanira nako ngati chimkazi chanu chachikuluchi, chifukwa chidakana kutuluka pa madyerero. Kamanyazika ena mabanja mukomaononga nokha. Azimayi ambiri adaononga okha mabanja awo. Ambuye akuthandizeni. Ndimafuna ndipitirire ponena kuti Estere adasunga zonse zimene Mlodekai adamuuza. Adasunga zonse. Atafika, padali masiku, osati kufika kungoloweratutu, padali masiku okhala ndi adindo amene ankayang'anira tsikana. Sanali yekha Esitere, panali atsikana ena aku Babuloni, ziphadzuwa za ku Babuloni nazonso zidatengedwa kuti zikapange nawo mpikisano, akayese mwayi. Kukhala mkazi wa mfumu nchaulemerero, kukhala first lady si masewera. Pali ma privilege ena amene amadusa mmenemo. Haleluya! Baibulo ikunena kuti atsikana okongola ku Babuloni adasonkhana ku chinyumba chosunga akazi kwa miyezi 12. Ati kudali nthawi ya masambidwe, kudali nthawi ya zodzoladzola, kudali nthawi ya kuwalangiza kuti mwina ngati chisomo chingakupeze kukhala mkazi wa mfumu, zoyenera kuchita ndi izi, ndi izi, ndi izi. Padali nthawi yoti mwina akuchoka m'banja la umphawi, adye thupi lisinthe, asambe thupi lisinthe, kuopa kuti mwina tingapite kasankha kasankha kasankha, maonekedwe amapusisa. Akhale pano kwa miyezi 12, chaka chathunthu, kukonzekeresedwa, kusambitsidwa, kuyenerezedwa kuti mkazi wabwino kuti akhale wa mfumu ndi uti. Ine ndimayiganiza nkhani imotere kuti mwina kulowa shida konse kuno, adasonkhana azimayi nkusankha chiphadzuwa chimodzi kuti chikapikisane ndi anzawo ku Lilongwe, mbali yakummawayi, ndikutenganso kupanga kampikisano kawo, ndikusankha mtsikana mmodzi wokongola kwambiri, chiphadzuwa, kuti pita ukapikisane ndi anzako kayese mwayi ku Lilongwe, bwana kufuna mkazi president. Nawo akumpoto nawo kuchitipa kutumiza wawo, pakalonga kuti Nkhata Bay nawo msatenga wawo, bwanji ukapikisane chifukwa president akufuna mkazi. Nawo apasento akuti aa, nafenso chiphadzuwa chathu chipita chikapikisane nawo. Chamuntcheumu atumizanso wawo, wa Blantyre ali kumeneko, Nsena ali nawo kumeneko, Mulomwe ali nawo kumeneko, Mang'anja ali nawo kumeneko, Mtonga sakutsalira ali kumeneko, Ngoni ali nawo kumeneko, Mtumbuka akupikisana nawo. Believer, mitundu yonse idabwera kuti ipikisane, iyese mwayi. Atsikana okongola, atsikana ochena adabwera kuti apikisane, ayese mwayi. Adasungidwa mu chinyumba chosunga akazi cha bwana president kwa miyezi 12. Madyedwe apamwamba, zoyeretsa zidali kumeneko. Oh, haleluya! Andisangalatsa Estere. Adali nawo kumeneko, koma kuti adalandira kukonderedwa, kukomedwa mtima ndi Hege. Adampasa zomwenereza Hege, adampasa zabwino Hege, chifukwa adali mtsikana odekha ndi ofatsa, mtsikana amene adalibe phuma, mtsikana amene maso ake adali okhazikika, osati mwamwa mwamwa, phuma aa. Mudziwa, pali atsikana ena osalangizika, azimayi ena osalangizika. Kuwalangiza motere, sapanga zimene walangiza. Zotsatira zake ndi awa, angovulidwa. Mudzidekha, fatsani, khalidwe la Chikhristu. Madala, pakufunikanso kudekha ndi kufatsa. Mufuna banja, mudekhe. Mufuna banja, fatsani. Osamangoti mwamwa mwamwa, mwangumuona basi, ndakukonda. Mwandziwa kale pawo amapanganji? Mukundziwa amapemphetsa chani? Mukundziwa kodi thupi lache kuti libwanji? Mukundziwa kuti mwezi ukabadwa wina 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 amagwa khunyu? Mukundziwa? Mukhale naye kaye pachibwenzi, mundziwe kaye, mumuone kaye amakhala bwanji. And atsikanawo adakhala kwa miyezi 12. Amene amayang'anira akazi adaona ngati padali wakhunyu, adandziwa uyu ngwakhunyu uyu. Ngati padali wina wopenga, adandziwa uyu ngopenga uyu. Ngati padali wina wokula mtima, adandziwa uyu ngokula mtima uyu. Kwa miyezi 12 Ahaswero akudekha, sakupupuluma, sakupupuluma kuti basi, popeza mkazi wamkulu yatha pompano pompano, pafunika wina alowe m'malo mwake lero ndile lalo. Aa, zimafunika kudekha. Banja simasewera, banja siphada. Mukumona president akudekha, abwere tiadziwe kaya atsikana, tindziwe kuti nsenayo amachita chani, tindziwe mulomweyo mulomweyo, tindziwe kuti mchewayo, tindziwe makhalidwe ache achingoniwo, tiadziwe kuno ku State, tindziwe kaye asadasankhidwe, chifukwa maonekedwe amapusisa. Tidziwe zimene amakhulupirira kaye, tidziwe, tidziwe amadya chani, amakonda chani, tidziwe kuti mthupi mwache muli bwa. Haleluya! Ahaswero mamuna anzathu adali odekha. Dzadzibambo dzalero sidzimadekha, sidzimadekha, dzimangokopeka kungona amene wina wache adzikonzera mmutu mwache, mtima pha pha pha, iwe ndiwe mkazi wanga. Mukundziwa kale, mukundziwa kale. Joseph atamona Mariya sadamtengeretu ku nyumba, adadekha ndi kufatsa kaye. Padali chibwenzi kaye, kudziwana mitima kaye, kuti chipidalipompo kaye, andziwe kaye ali bwanji. Usowa mzimu umenewu, kudekha kukusowa kudziko kuno. Zotsatira zake ambiri akulira lero, adalibe kudekha poyamba, sanadekhe, sanafatse. Khalidwe la Chikhristu, Baibulo kunena kuti inafika nthawi yoti atsikana apite akaonekere pamaso pa president asankhidwe. Ndiye kudali kupita, kupita uyu, kupita uyu, kupita uyu, kupita uyu. Ndiye kudali mavalidwe, zovala zidali mnyumba momwemo kuti sankhani, chenani masiketi ndi yawo, chenani, chenani madresi ndi yawo, chenani nsapato zili apo, chenani kamufuna magalasi ndi awo. Ndiye kudali kuchena zimayi aku Babuloni. Aha. Kudali kuminula mchombo panja, ntchafu panja, sankha ine, mchombo wanga uoneretu, akopeke nawo, ntchafu zangazi akopeke nazo. Ndiye kudali kupikisana, kuyenda kwachita kugwedeza thako kuti mwina Haswelo atengeke kaya. Bere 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 panja, ngalande zonse pamtunda kuti mwina Haswelo atengeke kaya. Adusa namwaliyo, wadusa wina namwaliyo, anthu adayamba kudabwa. Kubwera wina wa dipwiri uyo adusayo, ntchafu zili panja. Kubwera wina oyera bwino kwambiri, mabere onse ali panja, sanavalemo dzilongosola. Kubwera wina, mimba yonse ili pa mtunda. Kuyang'ana, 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 mabere ali pa mtunda kuti mwina Haswelo akopeke, mwina nduna zake zinthandiza kuti ine ndili bwino, ndilibe matenda ine. Adadusa, achidakwana nthawi, bilifa imakwana, idakwana nthawi kuti nayenso Estere alowe nawo mground, akaonekere pamaso pa bwana Haswero. Estere Muyuda atafika pa Hege, Hege kumuza kuti tenga, tenga Hege, tenga iwe, tatenga icho. Ndi Estere modekha dati, no, thandizeni, mukukona kudekha, mundithandize chovala choti ndivale. Hege poona kuti ekha sakusankha, adamsankhira, tenga ichi. Kubwera ku nsapato, tenga pamenepo. Anzako atenga magogoda pamenepo, oh, hale kulephera kuyenda nadzo chifukwa chakutalika, kudzivala lero ndi lero. Baibulo lina kuti Esther adati, no, ndisankhireni. Ndine wachimidzimidzi, ndisankhireni nsapato, kaikhala sitipasi, kaya kaya kaya, kaikhala nsapato, Mungu ndisankhira ndinu Hege. Hege pona kuti uyandipasa biza ndichedwesa, adangopita kansankhira nkumpasa, vala, vala nsapato, vala sketi, vala blouse, tiye, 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 basi pita. Haleluya! Zimene adavala Estere sadasankhe yekha, adachita kusankhidwira ndi Hege. Hege uyuyu amadziwa bwino zovala zimene Ahaswero amakonda. Hege uyuyu amadziwa kodi day yawo kwatija akati mkazi aja adanchenesa, adamgulira dress yanji, amakonda ma colour anji Ahaswero. Hegei amadziwa. Now Estere adali wodekha ndi ofatsa, kudikirira kuti Hege anthandize kusankha. Kudekha. Dzatsikana dzina, dzatsikana dzina phuma, dzatsikana dzina katenga dzimasiketi dzadzifupi, dzatsikana dzina katenga dzimadresi dzonesa mabere panja, dzatsikana dzina phuma, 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 kupaka kuti akongole ndi mano omwe, dzino iyi ya red, dzino ina iyi ya green, dzino lino lioneka ya yellow, ati kuti akongole. Milomoyi, mbali ina ya black, mbali ina ya yellow, mwamba munso mitundu four, milomo yonse kuikongolesa. Hasola kuti aa, phada kulibe ku state kuno. Muyuda kulowa ofatsa ndi odekha. Baibulo lina kuti atangolowa, mavalidwe okhawo adayamikiridwa ndi onse. Mfumu asadasankhe, kungotuluka Estere wodekha, kungotuluka, anthu onse, "Ii, ayi mwene, ii, koma ndiye zikunkhala, zikunkhala, zikunkhala." Haleluya! Wodekha amathandizidwa ndi Mzimu Woyera machitidwe. Wodekha, Mzimu Woyera amalowerera kunthandiza kusankha. Wodekha sasankha yekha mavalidwe. Wodekha adamthandiza ndi Hege. Musankha nokha opanda Mzimu Woyera, musankha nokha opanda Mzimu Woyera, muchidziwa chokonda Haswero. Mukusankha nokha opanda Mzimu Woyera, mudzasankha chisiketi choyipa. Mukusankha nokha opanda Hege, opanda Hege mudzasankha zimene amadana nazo Haswero. Zotsala zache kudziko kuno ambiri akumasankha zotsutsana ndi zapamtima za Haswero. Zotsala zake mabanja akuvuta. Why? Masiketi amene akuti pasa enawo amene tikusankha tokhawa, tikuzithamangisa tokha. Wow, Mulungu atithandize, Mulungu atithandize. Baibulo nakuti atangolowa, anthu onse adamuyamikira. Pompo pompo bwana Haswero akuti adansankha Estere, nakhala mkazi wamkulu ku nyumba ya bwana. Dziko lidadabwa. Baibulo nakuti anthu padali chisangalalo, anthu padali phwando idachitika. Tisamangotolana pa msewu pomwepo ndikutengana, tiye ku nyumba, nkayamba dzogonana. Phuma. Mabanja oterewa amakhala osokonekera. Phuma, kudya mfulumira. Ahaswera kuti no, miyezi 12 akhale pano kaeti adziwe. Pamene ankasankhidwa nkuti atadziwa kale kuti akhala pano. Naye Josefe sakuntenga Mariya pompopompo, aa, padali chibwenzi. Believer, phuma imene mwalandanda, khalani wodekha, khalani wofatsa. Ndimafuna ndilize khwerere. Atsikana ambiri, azimayi ambiri akufuna banja, mabanja ako alephera chifukwa chosadekha. Kukumana ni mamuna lero lero lomwe lino mpaka naso pa bedi, zimene zizaononga. Ndinene pano poyera, mamuna ukakumana naye lero, ndikukufuna, mwina nkutheka mwakumana kaya mpansewu, mwina mwakumana paloji, mwina mwakumana mwabwera ku nyumba kwake kwa mkazi, kapena mwapita kwa mamunayo, day one yoti mukudziwana, ukadzachiona maso pyu, manja ache ambafuna kugwiregwire mabere, kenako manja ache akubwera kuti akugwire ntchafu zako, dziwa chikuononga ichi. Chisi chimakwatira akazi, chimangogonagona akazi ndikukwasiya akazi, kenako ndikuthawa. Ndilize khwerera, azimayi chenjerani, dekhani, musamadye mfulumira. Chimamuna mwakumana nacho lero koma chikufuna zoti mugonane lero, si chabanja. Chagonana ndi azimayi ambiri, asiya, afunanso akupusise. Ndipitirize potsindika chonchi: mukangogonana naye, pamene mukusiyana mumakhala mwalengeza kuti Ndine chilandira alendo, ndine osavuta, amene ali ndi njala abwere pano. Mumakhala mukunena kuti ndine chitsime, amene ali ndi ludzu abwere. Mukuganiza kuti mwachita chikondi? Ayi, kuteko anthu oti samakwatidwa. 2021 nditapita ku South Africa, mayi wina adabwera: "Abusa, ine ndikayamba chibwenzi chimangotha, ndikayamba chibwenzi chimangotha, mundipempherere." Believer, sidampempherere. Mulungu adalankhula kuti ndisadamve nkhani yake, ndati, "Leka kugonedwa." Adadzidzimuka. "Mwadziwa bwanji?" Ndafunsa, "Khala zibwenzi zinga?" Ati, "Zibwenzi zoposa 4 5, zonsezo zapita." Funso langa, "Zibwenzi zonse zagona nazo?" Ati, "Chikayamba timagonana, chikayamba timagonana, chikayamba timagonana, ndesi zimapitiriza banja." Ndati, "Warusuwa banja wabanja wakumana ndi mamuno, mamuza kuti ino sitidzagonana mpaka na chinkhosa chichitike kapena kuchokera pa gome. Koma ngati wakumana naye mamuno naye kuti 'I love you, tipange zaukwati,' iwe pompo wavula kale, ndiye kuti sukwatidwa. Amuna wamapangana kuti ee, nchopheka, chimagonedwa kwambiri. Iwe ukuvula mu dzina la chikondi, ndipo dzamuna dzina dzimachita kugwesa msozi: "I love you, ndimakukonda kwambiri ine, ngati ungandikane ndiye kuti basi sindidzabweranso." Umuze kuti, "Pita, ndisadzakuonenso, ndipo choka pamudzi panga pa." Chimfiti cha mzibambo. Dzazibambo dzina nzoyipa, kumangofulavula akazi, amabwera mu dzina la ukwati ali achigololo. Dekha, fatsa, usafulumire kuvula mlanga siketi. Mzimayi wabanja, mamuna adzapirira. Wabanja, mamuna adzakhazikika, safulumira zogonana. Koma ukachiona china maso mwamwa mwamwa mwamwa, chamba kukugwiragwira zoti achoka. Chiwanda cha mzibambo. Dzazibambo dzina zoyipa, kumangogona akazi kusiya, gona mkazi kusiya, gona mkazi kusiya, gona mkazi kusiya. Believer, mzimayi, tamvera, usamale kwambiri, lili masiku oyipa. Akumabwera mdzina la ukwati koma alibe chikondi cha ukwati. Akubwera mdzina la ukwati, angofuna akuvule. Haleluya! Madota onse nimalangiza kuti ukafuna banja, mkazi adzidula. Wafuna banja, dzidula. Ndini maumboni wochuluka pa izi, akumana nazo ena a madaughters: "Daddy, chimamuna chicha chikunena izi. Daddy, chimamuna china choipa cha mwana wanga wina cha Mpretoria, chimamuna choipa chidabwera basi nyumba mwa mkazi kuvuliratu, ukangondikana ndapita basi." Adamuza kuti, "Choka." Haleluya! Pausoweka azimayi ofatsa ndodekha, ofatsa ndodekha. Ena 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 akamba kugwira ndekhosi, umangogonekera. Ameni, amen, amen. Ichichi chirombochi ndi angati azibambo amene mudana pa chibwenzi adakuthawani? Mudathamangisa nokha tuphuma, mudathamangisa nokha kudya mfulumira, mudathamangisa nokha kusadekha. Lero ndi lero mamuna, lero ndi lero, mwangotha mwezi umodzi, mwayamba zogonana. Ndi angati ndikunena nawo pano muli pa chibwenzi koma mukugonana? Banja amene simangidwa kuteko, wina wina adzazimisa foni, wina asintha nambala. Mwapheka amayi, mwapheka kwambiri, mukumangovula masiketi. Mwapheka, mwayamba zogonana chinkhoswe chisanachitike, mwayamba zogonana pagome, simudapite kudalisa. Zotsatira zake akuthawa. Uyuyu ndi khuluku. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Ndikunena ndi azimayi ambiri kundivomereza: "Abusa, dzandichitikira." Winanso: "Abusa, dzandichitikira." Winanso ati, "Dzandichitikira." Chinsinsi, dekha ngati Estere, fatsa ngati Mariya. Fatsa, undziwe kaye, undziwe mamunayi, eh? Mufuna mukwatira mwina amapembedza njoka. Ukundziwa kwawo amene ukundziwa kwawo? Mwina ndi wasataniki pompo pompo. Ukundziwa amene mkazi amene wangokopeka ndi zovala basi? Mufatse naye kaye, mudekhe kaye, mudziwane, mudziwane, mudziwane. Mwina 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 ngwa misala. Mwezi ukangobadwa basi misala mangogenda ndi. Ufatse kaye, undziwe. Adafatsa kaye kwa miyezi 12 Ahaswero. No, akhale kuno tiaone, akhale kuno tiadziwe. Joseph adafatsa kaye: ndikhale naye ka Mariya, ndindziwe, ndindziwe kaye ali bwanji. Kufatsa ndi kudekha jusowa, jusowa. Ena aja bwa adakupusisani, mamuna aja foni sikugwiranso. Mudadya mfulumira, mudavula msanga. Ndikulimbikitseni, mangani siketi, achemwa. Mamuna amene angabwerenso kwenu kuti "I love you, I love you," mumuzenso kuti "I love you too." Ndakati tidziwane, amabwera choche, ndife akuluakulu kale, tidikirire chani? Uzoti udikirira pano pano, suku ndivula, udikirira ngati ukufuna ine. Koma ukafuna ansangansanga, pita kunsikako ukakumana nawo. Koma ngati ufuna zabanja, bambo anga ndi mayi anga ndi mayi ako ndi bambo ako adziwe, kenako kutchalichi zidziwike, pamenepo ndidzakuvulira. Koma zalero ndi lerozi, pita kunsikako. Ine ndili pano, ndine wabanja, sine wachisawawayi. Kaya alire zina dzamuna dzimalire, napirizana napirizana, thupi yanga silibwino, kuzichoka out. Ndi chiwanda chofuna kukuwononga. Atsikana ambiri apasula zimimba, thawidwa. Azimayi ambiri pano ali ndi ana, abambo adathawa, adangwasira mimba, chidathawa chimamuna bwa kusadekha ndi kudya mfulumira. Lero mukulera ana opanda abambo awo. Tikumane mawa bwa. Atate, mu dzina la Yesu, kwadzadza anthu aphuma ku dziko, kwadzadza anthu odya mfulumira ku dziko. Tiphunzitseni tikhale odekha, oyembekezera, tikhale odekha m'mabanjamo, tikhale odekha m'machitidwe, ndi cholinga chakuti tisadzagwire fuwa la moto, koma kuti ukwati wathu udzakhale wolozeka ndi osilika, onga ukwati wa Joseph ndi Mariya, komanso ukwati wa Ahasuero ndi Estere. Adadekha, adadikirira, zotsatira zake mkanda woyera adavala. Atate, mutithandize, tili masiku oyipa. Mwana wanu uyu mimba ili phwi, wina uyo mwana ali m'manja, wina uyo angogonedwa gonedwa, chimamuna chidacheka, chidathawa kalekale. Yawe, ndikupemphera, pamene akulapa, khululukani, muyambe naye chapter chatsopano. Mdzusireni Adamu wache, akumane naye kuti amange banja. Mdzina la Yesu era mtima tiyankhe kuti amen and amen.